Sim, bo tardi. Nha nomi é Zé Pequeno e un joven natural li di Tarrafal, di Ilha Santiago, kel parti más norti di Ilha Santiago. E ami é un joven indipendenti ki senpri desdi kumesu e tenta faze algu pa sustenta nha autonomia. Há muitu ténpu N sta na kel-li. Ka ten sidu fásil pa mi. Ka ten sidu fásil pa nun jóven ki sa ta luta pa si indipendénsia, pa si autonomia na si vida. Pamodi mi N ta pensa, N ta aji pa mi. N ka kre ser influensiadu pa nada. Si N tiver ki faze algu, ten ki ser sob nha própi influensia. N ka kre ser konduzidu. Pamodi es atitudi, es puzison, há muitu ténpu N sa ta ser prejudikadu li na sidadi di Tarrafal. pa autoridadis ki divia staba ta djudaba mi oji pa N faze nha própi trabadju. Kuzê ki sa ta kontise li na Tarrafal ku mi? Mi N sa ta ser kondenadu pa krimi di opinion. Mi N sa ta ser kondenadu pa dilitu di opinion. Ami N sa ta ser kondenadu pamodi há muitu ténpu sénpri N ten stadu ta da nha opinion aserka di tudu kuza ki ta pasa na nos sosiedadi. Pamodi ami é kenha? Ami é un joven ku ki ku 18 anu di idadi N sai di Tarrafal pa Praia N bai faze nha studus universitáriu ku 18 anu na Universidadi di Kabu Verdi. Na otubru di 2009 N kumesa faze nha kursu di Stória na Universidadi di Kabu Verdi. N kumesa kursu kómu un di kes alunu más fraku di sala. Na fin di kuartu anu, é ka bazofaria, é ka falta di umildadi, má mi N staba di kes midjór alunu di Universidadi di Kabu Verdi. Si é mintira, nhos bai nhos pergunta atuason di Zé Pikenu na Universidadi di Kabu Verdi. Mi N staba konvensidu, ô kuazi konvensidu, Ma N tinha txeu kontributu pa N da pa Kabu Verdi. Kontributu mésmu pa dizenvolvimentu di pa Kabu Verdi ku konhisimentu ki mi N adikiri na kes longu 4 anu. N ben, N kumesa ta atua di un manera puzitivu di akordu ku konhisimentus ki N prende na universidadi. Má kes konhisimentu ki divia abriba mi pórta kumesa ta difikulta-m pamodi autoridadis ki sta ta diriji sosiedadi ka sta li ta guverna ku verdadi. Dipôs di 4 anu ta sta na universidadi, N ben Tarrafal. Má di la pa li, poku kuza N konsigi faze pamodi tudu ideias brilhanti ki ta sai di nha kabésa ka ta konsigi bai pa prátika pamodi sta un konjuntu di individus prontu a pai barera pa jóvens ki krê faze algu li na Tarrafal. Nhos fla-m pamodi ki kel-li ten stadu ta kontise li na Tarrafal, sendu nos li na Tarrafal nu tene karensia di kuazi tudu i tudu kel ki nu ata meste nu sa ta tenta faze, má di un fórma ô otu nu sa ta podu barera. Minha kiston é pamodi? Pamodi ki nu txiga na kel pontu li ki nos jóven di Tarrafal nu ka sa ta dadu oportunidadi pa nu faze nada ki nos nu sa ta pensa faze? Kuzê ki ten li oji? Mi N tene un prujétu, pratikamenti un prujétu ki N tinha desdi 2010. Desdi 2010 ki mi N tinha kel prujétu li, mas nunka N tenta pô-l na prátika. Há 7 ô 8 mês atrás, guvérnu di Kabu Verdi lansa un konkursu. Guvérnu di Kabu Verdi lansa un konkursu di pró-enpreza undi ki jóvens ta kandidata ku ses ideia di negósiu. Ku ki obijetivu? Pa jovens promove ses auto-enpregu, pa jovens ki ka tene enpregu, pa faze algun kuza pa ganha vida. Pamodi nos tudu nu ten direitu di ser filis dentu di kel sosiedadi li. Nos tudu nu ten direitu di ten un ganha pon. Mi, N kandidata na kel konkursu di guvérnu. Mi, N kandidata na kel konkursu di guvérnu ku kel ideia di negósiu ki mi N tinha désdi 2010. N kandidata y foi silisionadu pa intrivista, N bai pa intrivista y txiga na fazi ki nu pididu dukumentus pa konplimenta nos ideia. N txiga di manda tudu, N kunpri tudu rikizitu i na tudu kes pontu li senpri pesoas ba ta ilimina pamodi fika ka ta kunpri rikizitu. Ami N ten stadu ta studa ta kunpri kes rikizitu ki sa ta pidida. I oji dja nu txiga na un fazi, nu ten ti sesta-fera pa nu valida nha kandidatura pa ki nha prujetu ten oportunidadi di bai banku i resebe un finansiamentu. Dja nu txiga na kel fazi final li, mas N sta kuazi a txiga na un pontu di ka konsigi antis di prujetu bai banku. Pamodi? N sta ta ser, N sta ta ten un barera li na Tarrafal, pa autoridadis li di Tarrafal. Ulisses, Konkursu ki bo bu lansa, ki un joven li di Tarrafal kandidata, un di kes prujetu más ouzadu dentu di kel konkursu la, sta ta kóre risku di ka ser inplimentadu pamodi bu subordinadu li na Tarrafal sta ta pinta un mau papel en vês di djuda jovens, sta ta pai jovens barera pa ki jovens kontinua senpri blokiadu. Kuzê ki mi N kre faze? Mi nha planu di negósiu é o siginti, é faze un pouzada kultural i ekolójiku i undi ki N ta bai konstrui 10 funku ku ku pedra i N ta kubri ku padja i N ta faze un ristoranti tradisional tanbe di pedra i N ta kubri ku padja la na Rubera Fonton la na Rubera Fonton la na Rubera Fonton ten munti pedra la na Rubera Fonton tene munti padja grandi kuantidadi di pedra i kualidadi di pedra pa konstruson sivil li na Tarrafal é di Fonton ki ta sai. I dja matéria prima báziku pa konstruson di nha enprendimentu sta la na Fonton, pédra ku padja sta la na Fonton. I Fonton é un rubera agropekuáriu, un rubera agropekuáriu. I mi, partikularmenti, N mura 5 mês na Rubera Fonton mi sô, devidu a frustrason ki jovens di Tarrafal sa ta pasa pa el, devidu a faltas di oportunidadi. Na kel 5 mês ki N ten ta mura dentu Fonton, na sukuru di Rubera Fonton, kel 5 mês ki N ten na sukuru di Rubera Fonton, N ba pidi prizidenti trabadju. N ba pidi-l trabadju. En vês di da-m un trabadju, el fla ma el ta pô-m na stájiu. Ma el ta pô-m na stájiu, ma dipôs di stájiu ma N ta inprega. Mi, na skuridon di Rubera Fonton, N ta bai kel stájiu, sénpri ki N atxa oportunidadi. Pô, ten dias ki N ta maxa nada pa N kume. N ten ki ta da spidienti pa N kume. N ka pode da stájiu ku fómi. Má N faze sforsu ki pelu menu, nu mínimu, 3 bês pa simana N vira ta bai pa kel stájiu. Na fin, kuzê ki N dadu? Nada N ka dadu. N torna ben xinta na kaza. Ki mi, a muitu tenpu, N ta stadu ta solisita un enpregu pa N ten un vida normal, dignu, sima tudu algen. I oji mi N sta tenta kria nha propi enpregu. N ta txiga na Kamara Munisipal pa legaliza-m i pa da-m autorizason di posi di kel terenu dentu di Fonton ki es nen es ka meste, txon ki nen es ka sa ta faze konta ku el. A Es ta ben pô-m barera i inda prizidenti ta mostra-m klaru ma es ka sta dispostu a kolabora ku mi pamodi mi é kel jóven ki sénpri ten stadu ta kritika i oji N ata meste es ten ki ta faze-m barera, es ten ki ta mostra-m ma Kenha ki ta fala ma nada ka ta konsigi li i ma jovens oji ten ki ta kala boka pa konsigi tudu. Ma kel é mintira, sinhor prizidenti. Kel é mintira, pamodi nhos, nhos ten ki ta abri kanal pa juventudi, pamodi é jovens ki ten ideia pa faze na pratika. Kel-li dja nu ten prova sufisienti. Pa nhos kanta-nu la nada nhos ka ta faze. Kanta-nu la nada nhos ka ta faze. Nhos ka sa ta konsigi faze nada. Nhos abri kanal nhos odja si Tarrafal ka ta dizenvolve. Nhos abri kanal pa juventudi nhos odja si Tarrafal ka ta dizenvolve. Nhos pensa ma dizenvolvimentu di Tarrafal sa ta pasa pa nhos mon má nhos sta enganadu. Dizenvolvimentu di Tarrafal sta dentu kabesa di jovens, ta pasa pa brasu di jovens. E kel-li ki mi N kre fla. Mi N kre txoma Primeru Ministru atenson pa e sabe ben kuzê ki es sta na el. Po, Adias li e staba na vizita li na ponta di Rubera Santon. E ben vizita li na Tarrafal, li na ponta di Rubera Fonton. E ben odja obra ki ten stadu ta dizenvolvedu. Grandis obras ki sta ta dizenvolvedu riba ponta Fonton. Kel é brinkadera ki nu sta nel. Mi N obi notisiáriu na tilivizon ma inpregadu 400 algen li na Tarrafal. Kantu algen ki inpregadu? Kel é un propaganda televizivu, nu ten ki sta sienti pa nu sabe kuzê ki sta ta pasa dentu Tarrafal. Jovens sta ta ser kondenadu. Mi N ka kre adota nun atitudi violentu. Mi N ka kre ser violentu. Mi N ka terorista, mi é un joven ki studa, mi N sta li prontu a da nha kontribuison pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Mi N sta li prontu a trabadja di grasa pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, ma mi N ka sta prontu a trabadja pa kenha ki ka ta sirbi. Mi, si nhos tene un projetu kredivel pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, N sta dentu. Ma mi N ka ta odja nada. Mi N ka sta ta odja nada i mi N kre faze di meu pa N sustenta nha kabésa, pa N sustenta nha fidju. Pamodi mi N tene fidju, mi N ten ki faze algu pa el. I prizidenti ka sta ta da-m, primeru ministru ka sta ta da-m. Mi N ten ki ta faze pa mi, N ka sta ta spera pa nhos da-m. Má sô ki mi, gósi li, N sta ta meste, pamodi nu sta na un sosiedadi ki é kontroladu pa Stadu. I gósi li, mi N sta ta meste kel papel. N sta ta meste kel papel pa branku, pa banku, pa banku valida nha kandidatura pa N pode resebe kel finansiamentu pa N izekuta nha prujétu. Má sen kel papel, N ka ta pode resebe kel finansiamentu. Pamodi kuzê? Pamodi banku ka sabe undi ki mi N ta faze kel enprendimentu, na undi i modi ki kel dinheru sta ta bai ser gastu. Nton, kel papel é un é un dukumentu isensial, má kanbra sta ta nega-m el. Non pamodi é inpusível, mas pa falta di vontadi pulítika, pamodi ami é kel jóven ki nunka alinha ku ses puzison. Mi é kel jóven ki nunka alinha ku ses puzison li na Tarrafal. Mi nunka N alinha ku es. Má si es ta rikonhese, es ta faze kel-la pa mi. Pamodi na 2015, kantu José Maria Neves ben Tarrafal, José Maria Neves staba dentu salon di kanbra ta vangloriza. José Maria Neves ben pa galu, e ben Tarrafal komu galu. I nhos tudu nhos deta baxu puleru komu galinha. Poi nhos ka koraji nen kanta. E da nhos ku klaki dentu kanbra la ki nho nhos fika ketu. Foi prisizu mi N labanta pa N faze-l bai praia komu galinha. Mi foi di kes úniku jóven ki labanta ki pô-l bai praia komu galinha. Pô nun di nhos li na Tarrafal nhos ka ta sirbi. Oji go nhos go nhos sa ta volta kontra mi? Ha? No nhos, mi N ten direitu. I e ka so la ki N ka finda pa la. Es anu li, 13 di janeru di 2018, N txiga di faze un manifestason mi so na Kamara Munisipal kontra atitudi ki nhos sa ta adota ku juventudi. Kel-li un di kes motivu tanbe. Ki ten es ka ta kolabora ku mi. Pamodi mi é un jóven ki ten stadu ta faze nha manifestason konstantimenti. Há dias tanbê na Kanbra, N staba la ta faze nha manifestason. Pamodi vós é arma, mi N ka meste pega na arma. Mi si N kria fazeba algun kuza ku arma di fogu, N ka ta saíba di trópa. N ta fikaba na trópa, N ta fazeba, N ta dizenvolveba un prujétu violéntu. Má mi kómu mi N ka studa pa kel-la, mi N krê djuda pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Mi si N kria algu di eradu, N ka ta saiba di trópa, Zé Tutu. N ka ta ba pidiba bo pa da-m papel pa N sai di trópa, Zé Tutu. N ta fikaba la na trópa, N ta izekutaba un prujétu violéntu, pamodi ka ten nun lugar na Kabu Verdi midjór ki la pa pratika violénsia. Mi kómu N ka krê vive di violénsia, N krê vive kómu un ómi rasional ki ta pensa. N ben pa Tarrafal, N abandona arma, N ben pa Tarrafal pa ben faze nha vida. I oji, bo, bu sta ta ben disprezia-m pa mostra-m ma tudu kel ki mi N ta pensa ma ka ten valor. Nton é nisisáriu mi N pega na arma novamenti pa nhos kumesa ta da valor a kuza ki mi N ten stadu ta pâpia?